Nangcharidet pusitame nelitum Congress along kopilo longdun rong atovar kon neli kaheno. Me lang nangchenglok, nelitum aphan do ma kerap do ma. So-arlo atum aphan kerap do ma. So-arlo atum aphan kerap ave ke ante. Laso abang kematha nangji. Non APHLC atum. Di, APHLC, APHLC. Nelitum ta regional ke ning hanglo. Masu ta regional ning hangji pu abang. Methang akhei along di chepajok aphan. Sitame hala leadership atum abang. Assam government along abang tangka chen bang lapu la pini pong lo tangte. Ilitum jong hini chepadukdun, jong hini cherapdun. E-ok eri apran chepidun, det ta laso hemprek along. Neli ke ahok alam neli pu. Lasi non nelitum along pu apotsi MLA election la, non MLA election pu apotsi chepai. Ilitum ke batai batai kerem mati di. Batai batai kerem lo laso case lo. Lasi non adim kosonsi ongdung de chepai di ma. অ, বাইদেউ, এইবাৰ মানে আমাৰ কেছ দেই, কেনেকে কি ধৰণে আমি চিন্তা কৰি আমাৰ কেছ বিপুল আমাৰ বিজেপি পদুম দলৰ বিপুল ভোট দি আমি জয়যুক্ত কৰিব লাগে। এই কথাখিনি আমি জানি বুজিব লাগিব। কিন্তু আমি duk ave sitame matha nangji non ongdung pen ilitum chepai nang athe la non longpho MLA. Pasta MLA, non longpho MLA, ilitum kosi pai nang koi. Hala abang nangchini. 125 amendment bill, halaso chepapass di aphan sitame. La MLA bangpho, la jongsi ilitum pahai lalo tangte halaso, hala ta implement po. La la implement detlo pulo tangte ilitum ke ladak kopima sorkar pen kelong nangji, council along a-seat borai di, MLA sitame ilitum angkoi bat po. Halahai rong sitame non ke ilitum chinidun nangji. Lasi bang aphan tame tangka aphan ta ilitum longpo. Non 10,000 kelong nangji adim ke alam alam lo. Son 10,000 kelong nangji adim ke mo ke 5,000 lo kelong. Lakh lo kelong. Thik lason athaksi ilitum chini nangji non ke. Aphrang ateng mane la hoi lik buk lik bor atovar ta dam mare. Lason dam helo. Bang nangkejapon ta, komane nangkejapon. Laso alam ke nangle. Non tame APHLC atum ko. Di, ilitum ke APHLC, APHLC pulo mati di. O mesen. Nangkeja leader hoito alam nangthan mesen la di. Seta hala arlo akrong atovar abang ke latum lapu dam ja. Ante non a-party chevangji phun phun lo mati. Ante haladak si ilitum dunbom nang ma. Tame dunde hedi, mate example, mate lason abang ke ilitum matha nang lo. Ning ingthin ilitum chelardun nang non abang ke. Lasi neli choningrilo, je non kevangji 2027 lo, o 26. March, April along ke, April, May along ke election dopo. Halaso election ahut abang ke ilitum ta chingki chethan pame mo. Ako ilitum laso dora ingkleng isi vet. Ilitum ta ekdom mane matha pame si ilitum ta chipahai dun nang. Lalo pulo tangte ilitum mane ajat kelongdun ne ason ta melongpo. Non nanglitum nangpu ta nangmatha tahai. Latum ke president secretary ta thangta nangklem bithekthe pu nangmatha tahai. Jat ta van thekthe, jat ta klem thekthe. Koson lo nelitum ta keklem thekpo. Hangdunde kalilo nelitum ta hanglo. Seta haladak abang lang ko nangtum e, nangtum a-PS along ko-an lo tiko vote kelong. Nangtum a-PS ke ko-an lo chukidam tanglo 500, ko-an ya, a-vote do, ko-an lo 129, 129. Halahai a-vote ke ko-an lo. Ko lasonsi nangpu mati. Ke nelitum ta hangdun sitame arni udah. Lasi, ke oi lo. Lasi, ini lo, sitame, non nanglitum sitame, je, ini chelar pulo na, matha pulo na, lagi kotang de, ini kotang. Non aki klar kali. Non ke sosma jo chethon abang bilang mati di. Next la mo, non kevangji ke lagile sob sosma he logabo. হয় নহয়? এতিয়াতো চশমা লগোৱা মানুহ মাইকীজনী আমাৰ আমাৰতো চশমা লগোৱা মানুহ কোনো নাই। কিন্তু নেক্সট এনেকে যদি আমি এক হৈ, যদি আমি হৈ থাকে, তেতিয়াহ'লেতো আমি চব মানে একদম মানে chingthur, chingthur হয়, লাভ হয়। So, alam, তো মই, বাইদেউসকল, মইতো ইমান কথা ক'ব নোৱাৰে, কিন্তু মানে এইবাৰ ইলেকশ্যনটো 2026 হ'ব, এপ্ৰিল মে মাহতে হ'ব। এই ইলেকশ্যন সময়তো আমি এক হৈ, কোনো কংগ্ৰেছ আহিলেও আমি এফালে ঘূৰিব, এফালে ঘূৰিব, এফালে পেলাব লাগিব। এইটো আমি শুনিব লাগিব। যোনে যাক আমাক সহায় দিছে, সেই সহায় দিয়াৰ বিলাক, এই সহায় দিয়াৰ পাৰ্টিহে আমি সদায় মানে ভোট মানে সহায় দিব লাগিব। তো, সেইটোৱে কথাটো, ইমান ক'লে কথাটো এইটোৱে হ'ব। সেইকাৰণে আমি এনেকুৱা কৈ আছে যে আমি এনেই ভিডিঅ'টো নলয়, আমি এনেই ভিডিঅ' নকৰে। इसमें 60 से ज्यादा देशों के छात्र आएंगे, वैज्ञानिक भी आएंगे। यह अब तक का सबसे बड़ा ओलंपियाड होगा। एक तरह से देखें तो भारत अब ओलंपिक और ओलंपियाड दोनों के लिए आगे बढ़ रहा है। Secretary President aphan sitame chorolo. Laso sorkar, BJP sorkar nangkehahon pen ke netum sitame Orunodoi sitame netum achiklo jomrang longponlo. Lapen kevan ahemso sitame netum longponlo. Lasi non kevangji asor, iphrang sitame ladak nelitum kaike sitame laso sorkar alongsi arjapdun thipji aphansi, kadokave sitame nelitum ning chepathelo, alanglitum sitame nangkejapon mesen, sorkar nangkejapon mesen ajoksi nelitum ko-an keduk kelak atum aphan pusitame nanglangpon longlo. Lasi dak nelitum Ingti Karasing Sa Duma aphan sitame nelitum dak longlo. এইটো মই ভালে পাইছোঁ, ইমান দিন পিছতে অৰুণোদয়ৰ একটা ফৰম পাইছোঁ, পোৱা নাই আগতে, এতিয়া পাইছোঁ। মোৰ মনটো খুব খুচি লাগিছে আৰু চৰকাৰৰ বাবতে মই খুবেই আনন্দিত হৈছোঁ। ইমানটোতে নমস্কাৰ। Dak nelitum 125 episode la Mann Ki Baat, chiklo jonvang last Sunday ahut labangso kepado do, isi PS along, nelitum PS abangke pini Dololi Garo Bosti English LP School along labangso PS pen pini labangso a-program nelitum dengponlo, 125 episode. Lasi labangso along nelitum pini 3.0 aputhak hala Orunodoi labangso beneficiaries atum aphan Chief Minister pen nangkepale Orunodoi a-beneficiaries atum aphan laso achithi pini nelitum ronponlo. Lapen ladak mesensen kachingthur amo non sorkar atum pen scheme so-arlo aphan pusitame, rong keduk arat aphan pusitame labangso kevangjilang along ansose scheme kemesensen sitame ke-launch tang dolo lapen labangso ke-launch pen ale kecho-en aphan lahai awareness aputhak lahai kachini kepachini paklardak pen aphan sitame nelitum ladak mei keta doponlo pen executive meeting an doponlo. Lasi pini ning arongpiklo, ilitum labangso asorkar ongdung keduk akera, keduk kelak arat aphan sitame Orunodoi asonson akerap sitame kipi pachetangji aphansi alangtum kabor-i. Lasi laso along pini nelitum ongdung arat aphan, nimarli atum aphan sitame nelitum labangso Orunodoi achithi ronponlonglo. Lasi chithi along tokdaklo, labangso achithi ateng pen abangke nangkelelo pulotangte labangke Orunodoi atangka jangpo, non kevangjilang 17 arni pensi. Lasi sorkar aphan sitame choro parpiklo, pen alangtum aphan sitame ning pathelo, je alanglitum sitame non labangso kecharibom kemesen ke sorkar along alanglitum na arjabun thiplo pulotangte alangtum ansose akerap sitame kevangjilang along ansose longlang pu ningthesi. Lasi choro parpiklo sorkar aphan sitame lapuson ansose scheme dengponthupo pusi pen dengbomlang pusi nelitum sitame party along ese worker hisap klem-unbom sitame ningthe parpiklo labangso sorkar aphan. Lasi pini labangso episode 125 kachetong arni along nelitum ongdung amuluk chetong do ladak. Labangso mesen pensi program pachunponlo. Lasi nangtum media korte atum aphan sitame choro parpiklo, labangso apor nangtum nangchetong pen laso lam chethan chimum long apot, lasi lamthe neli la-an thansi tonkok. Nelitum dak abangke arong abangke Rongphli, kechengsi Deso Rongphli arong, Monsing Timung arong, lapen Dololi Forest Gaon, lapen Basupahar Kharia Gaon. Pangrumpet pen aphai ko-an voter list lo dak? Voters ke nelitum ke non suliboi abangke 754 voters do. Choro iklo.